Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны кады номарӕн мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Ацы хатт бӕрӕгбон ацӕудзӕн 100-ӕм хатт. Намысы мемориалмӕ ӕрӕмбырд 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады, парламенты, политикон партиты, ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ адӕм ӕрхъуыды кодтой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард ӕмӕ немыцаг фашисттӕн тыхджын ныхкъуырд чи радта, уыдоны нӕмттӕ. Уый фӕстӕ цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Азӕлыдысты Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны гимнтӕ, стӕй хӕстон зарджытӕ. Ахӕм кадджын мадзӕлттӕ бӕрӕгбон агъоммӕ арӕзт ӕрцыдысты горӕты цалдӕр раны. Зӕгъӕм, зындгонд инӕлар Плиты Иссӕйы цыртдзӕвӕны цурмӕ дӕр дидинджытӕ ӕрбахастой. Уый та горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй. Абон тынг ахсджиаг хъуыддаг у, ахсджиаг бон у. Уый тыххӕй ма мах, ирон адӕм, бирӕ хъайтардзинад равдыстам ӕфсады мидӕг. Мӕ сӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, абон ӕм ӕрыгон фӕсивӕд кӕй уыди, уыдон, уыдонмӕ ӕрхаудзӕн уыцы хабар, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр ахӕццӕ кӕной дарддӕр уыцы хъуыддаг, зонындзинад. Ӕмӕ ма сӕ сӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ дӕр куыд хъуыды кӕной ӕмӕ куыд зоной, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у.